¿Alguna vez te has encontrado en una reunión silenciosa y de repente, tu estómago empieza a hacer ruido? Es un momento incómodo, ¿verdad? Pero, ¿te has preguntado por qué sucede? Ese sonido que escuchas no es tu estómago pidiendo comida, sino un fenómeno curioso llamado borborigmos. Cuando tu estómago está vacío, los músculos de tu tracto digestivo comienzan a contraerse para mover aire, líquidos y cualquier resto de comida que haya quedado. Es como si tu sistema digestivo estuviera haciendo una limpieza automática. Y claro, cuando no hay nada que amortigüe esos ruidos, se vuelven mucho más notorios. Imagina golpear un tambor vacío, el sonido es mucho más fuerte. Pero eso no es todo. Cuando tienes hambre, tu cerebro envía señales a tu sistema digestivo para que se prepare para recibir alimento. Estas señales aumentan las contracciones musculares y también estimulan la producción de jugos gástricos. Así que, en esos momentos de hambre, los borborigmos se amplifican, convirtiéndose en una especie de banda sonora de tu apetito. Y aunque estos ruidos pueden ser un poco vergonzosos, no hay razón para preocuparse. La solución es sencilla: comer algo. Pero cuidado, no te conviertas en un devorador de snacks a todas horas. Mantener una alimentación equilibrada y comer en horarios regulares es clave para que tu estómago no se convierta en el protagonista de momentos incómodos. Así que, la próxima vez que tu estómago haga ruido, recuerda que es solo tu cuerpo haciendo su trabajo. No es una señal de que estés en problemas, sino más bien un recordatorio de que tu sistema digestivo está activo y listo para funcionar. ¿Te ha pasado en un momento incómodo? Es algo que a todos nos ha ocurrido.